Bíonn sim I gach duine a í níos mó ólas a eile amach faoin féin, agus bailach go bhhain a muinneann daoine tríal as na Grafeolaíocht nó staidir ar an lámhscríbhneoireacht. Tá Maureen Hurndall ólach ar an Grafeolaíocht agus rinn sí chuirsís dúin ar cadé mar ibriann sé. Grafeolaíocht sé ólaíocht ionta simú agus is ólaíocht í. Maar níl sé cinneal parastí cholaíocht mar a bheits an Austrálíocht mar hampla, mar tá sí bonnig go thuile is go thomlan ar an insín, agus bíonn an insín is seoló teachtarachtaí hiag do láimhe. So is féidir lena rá gan dáid gan áras ar bí cén cinneal duna atá, cén cinneal forsan tucht atá eici nó aige. Dimar atá sé. And tíam go bhfuil Déanann Amlan é a cethir agam smaoin rud é. Thiocadh de réród a scríomhann sin ach tá mé géirí áibh Déanann a scríomhann sin agus an rud a híniu aim agus slingú Rud a bheits mu gáir ná an Déanann chéin chanan an scríbhneoireacht a thuirbe go bhéad spás atá an as ceann ag bon an Déanaí ar dhéis agus ar clé. Ach tá muid fásta a gáir ar spás idir na focail agus idir na líntíí. Overrush, sige síos an sin. Well, bhí sé ansa mór ar fad. An céad rud a bheits muid a gáir ná an urchin spás atá ar an Déanann sin. Agus tíam nach bhfuil mór an facha agat. Mar hampla, tá tú a líonú isteach, tá tú pacail isteach an urchins is féidir leat ag bon a Déanaí. Well, tá coppla féidireacht daca lei sin. Thiocadh lei sin nach bhfuil tú sásta deisarbí a chur mó, caiith tú ach an deis a ail. Fásta beidir an rud cearna le airgid, beidir go airgid tágus caiith tú é a chaneal chomáid. Thiocadh le lámhscríbhneoireacht a gáil ar dheis, ar chlé, nó síos nó mascaí a bheith an. Na tá tosa a gáil agus tosa fásta aine ar dheis. Ciallaíonn sin gur extrovert an bheirt agam. Ciallaíonn sé sin fásta bhfuil sé bhíonnta tromanta a cibé rud atá si bh deanú. Tá duine abalta brach ar an bheirt agam chun rudaí a chríicniú agus tí réir. Tá mé teach teag aineis. Tá aine tá sí abalta cinneal le lína díra. So tá sací go díra cadé tá sí a deanú. Tá go leor spás aici fásta ar dheis. Tá siise go a bag áras fan teachí fásta, níl sací cadétá an dé. Ach tá sí abalta an seolacha aga. Ráine tá cáirde agus a bhatha sóisialacha nó caidrúil ionta táachta. Níos táachtaí na rudidir béile. Tá insí an bhaid aici fásta, tá sí ar mó fásta mar réon le Damien. Cad fud sa Damien, could you do warhol fun rud? Okay, mad. Well, dainty me leis an codis moja. I can tell you wine gurut to grow me sort extroverted. Well, George Mission a foster go to Argela grab dainy no a foster. Beiger mono will to extroverted, Beiger go to a ligan art go well. Tattoo gun and tape that a husband tarini. Oh, okay. Intimation. Really mahagad sa sin bishana smooth. That's a false hero. August Sulagum Gamash Varashwan and installment ella. Plan go full. Bhí sé aisteach mar ar sa súil le an méid sin na dúirtí go raibh sé thócrín. Nuair a dúirtí faoi mar cóide agus mar saoil sosiálta bhí sa gáirí mar níor sa súil go déireach sé sin, but é tíim lei sin agus
1 méile chud bhada, so nadidir nílas gom cadéon cíal leistíir de so go bhfuil cíal éigen nílam tá bhí gáín áhasach faoi, but is dócha mar nílam mó cinnte faoi, but is sé simú. Dúirt sí freisin grúma sort an dúla faoi airgid, agus grúma an tóga de airgid, an fág bhfuil me cótóga le airgid nach bhfuil mór an agam agus caiith meúla cinneal ar méid tagam. Fiú gur an fór a dúirt sí ceart, ní chreidir me fós.